no es incómodo para siempre. Adaptarte será más rápido de lo que te imaginas. El CPAP no es un castigo. Es un dispositivo creado para cambiar y salvar muchas vidas. El CPAP es un dispositivo creado para el tratamiento de la apnea del sueño moderada a severa, el cual mantiene tu vía aérea permeable mientras duermes. Con un uso constante, recuperas energía y claridad mental. Disminuyes el riesgo de hipertensión y problemas cardíacos. Mejora el ánimo y la concentración. Despiertas sin dolores de cabeza y sin sensación de agotamiento. Hoy en día, el tratamiento con CPAP se ha hecho más accesible a la población, existiendo equipos pequeños, mucho más cómodos y, lo mejor, silenciosos. Dormir bien es vivir mejor. Por eso, si debes usar un tratamiento de CPAP, vívelo con orgullo, porque quiere decir que estás cuidando de tu salud y de tu futuro.